Longchap Sarpo akardom adovan along Longchap Sarpo ahin pen pherangke amei kephapon. Upper Deopani Boha kangtui along kedo anong kachethang klong akehai Dhoniram Ronghang mate Longchap Sarpo ahin pen pherangke amei kephapon. Lapen laso akepha alamthe ke lapuson helo. Alangli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan aphrangsi kero pajirpon. Atheke alanglisi kardom ahem mate mandir haihai kekim kerangpon kechenglok kadokave ta nangkerap nangpajir-iklo. Lapen ladak klemrappet mandir President Gangbura Ronghang lapen Secretary Kamson Ronghang lapen longle kepek abang rong asar akehai David Ingti lapen kaprek kaprek rong rup penta cherap chetodun. Lapen alangli konatsi kedoma lapen komantusi alangli arnam kelongcheng ma angton alam alangli pen pherangke athengno chethanpon. Bokajan pen Arun Taro lapen Arnam Langpi pen Dhorom Terang, Karbi Anglong TV9 News. Tara rat nangkachinghon pensi nephan la mandir along le ta donate nangkepisi, netum ta isi a-center abang pulo, bang parok alam pen pute abang ke ashram pulo. Sitame lake netum ke kali. Sitame netum ke si kachelang adim. Karbi alam pen ke. Ashram pute bang alam lo mate. Di, sitame la sahut ne dak so chelanglo. Bang nangrap tha, nangchetu tha pulo, ne raplo, bang rong asar si longle phelang nangpeklo, asi atum klemdunlo, dampidunlo, asi dak keso kelang, rong asar, rup asar pen danglok, dak Upper Deopani ahavar angkang pen, arat pen, adet pen, asi aning chingsam pen dak longle phelang nangpeklo, lapen si non tame, ne langpidunbom sitame jona helo, ne lake gor, lake pilo cancer operation. Lake konat pensi vanglo, lake Golaghat pen. Lahelo. Adivasi. Alang abangke Don Bosco School alongsi alang principal lo. Alang ke keso chelangbomlo sitame, sitame le, neli kepame kali, bang arnam si kepame, neke pirthe okchot. Asi nephan nang-ardom reri, arnam aphan chordom nang pusi neke kaita ani ta ningje. Si arnam kardom abangpi abangphu atum ta chopor kari. Nelo arnam pu itum chekrong un-e. Arnam ajakong nangpipe, arnam achichi nangpipe te itum un-e, itum pirthe okchot. Asi pulo, neke badu bana pulo. Sanglang sangli pen danglok, chorkli chophi pen danglok, sitame poisa tangka langri. Monit apran si kethe pu ne kaita ningje kong. Asi pirthe ke nelo arnam pu ke badu kaningje ke arnam keningjeje, monit pensi kaningjechot. De, arnam ke non pu ani ta ningjeje, arnam ke vo theni, phak theni, bi theni vo. Sitame lahai apot abangke kopilo, vo jon tha dokta, arnisi hajira nangkok ke, pharo phoni, lake arnam hanghe, lake monit si kehang. Laso ajoine pensi netum ke Karbi khei anglong ke ne akesung, atikuk dokoklo. Asi sa tikuk pavedeji aphan abangke itum, ansose itum sumsi so Karbi, itum Hemphu aso Mukrang aso, itum ansose pangtang ponthu nangpo. Klempon nangpo, rappon nangpo. Lake lason le nangke bang aso le son aso kali. Asi arnam ke isivet. Ilitum ke kachinghon ke isivet. Avi ke isivet. Bongali punon, Miya punon, Chomang punon. Yat এটা আছিলে, সেইটো দৰৱ খাই মিহি হৈছে, ভাল হৈ গৈছে মোৰ। বাবাৰ ওচৰতে। আপোনাৰ নাম জনাব? মোৰ নাম ৰুকচানা বেগম। ক'ৰ পৰা আহিছে? মই গোলাঘাটৰ পৰা আহিছোঁ। অ, কেতিয়াৰ পৰা আহিছে আপুনি? মই আজি 8 দিন হ'ল অহা। অ। বহুত আৰাম পাইছোঁ। মোৰ পেটৰ বিষ, কঁকালৰ বিষ, পিঠিৰ বিষ একোৱেই নাই। হয় নেকি? একদম আৰাম পাই গৈছোঁ মই। এতিয়া বাবা ফালে আপোনাৰ কি ক'ব? বাবাক মই ধন্যবাদ জনাব বিচাৰিছোঁ, যাতে মই বিনা Lasonsi Matijong 61 arni Botor Teron arong along Self Help Group atum football kepathupon. Lasonsi Lakhai 26 Duarbagori constituency kaparlo number 2 Botor Teron arong along Self Help Group atum group phli chingrumsi pini Matijong 61 arni football pathu bipon. Keja abang lake Secretary Nali Terangpi lapen President Rengka Teronpi atum japonsi pini labangso football kapathu pachunpon. Lapen kaprek kaprek a-game sita bipon. Lapen moning kevangthuji aningkan sitame nelitum lason biponthuji lapen ningkan arjon keklem kedam lapen ningso ningthi kavedet lapen Keso ke-un-e avedet pen ajok pini labangso aphurbor kepathu sitame pachunpon pamelo. Tangte alanglitum alamthe le arjuponlonang. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. Kardom, neli men Nali Terangpi. Nelitum ladak pini, mane, ningkan ban kabidai pu pini 31, ningkan ban kabidai pusi nelitum sehe group group phli do labangso Kania Teron, pini arong along group phli do, laso group phli pen nelitum chingvuisi, ladak ning cheparong pen ladak phurbo pathu aphansi nelitum kevang, a group amen lake Chethe Keme, Chesong, lapen ke Marlin, lapen ke Chingri. La group phli nelitum chinglumsi ladak pini ning cheparong pen phurbo pathu, lapen ke non pathu dolang labang ke nelitum rusi chesan thok, kekat chetebai thok, lapen ke suki kachithi lahai ta pathu ponji pu non nelitum ba. Inut Hewali Teronpi kaprek arisomar along kekatdunjui pen puthot hem nangchilithu. Sonsi non malom penang an sarpimar achor kedotang atum amethang achor asomar aphan che-o tekang bupsi kaprek pinso atum along kekatdun dopik. Bangso ajok Karbi Recho lapen Rong Asar lapen CEM, MLA, MP, MAC atum katherakdun nang dopik. Lapen hamphang asong ta therakdun nanglo. Lasonthotsi pini lethot ta inut Hewali Teronpi sitame katdunjuisi rat therakdun nanglo. Sonsi lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara Sarbi Kro arong along kedamtang 13, 2023 arni pen Samson Kro achor Hewali Teronpi abang inut ningkan 19 arisomar Ramsing Nar along chokatdunjui pen puthot social media along paklangrok pen ajok puthot West Karbi Anglong Chinthong constituency kethom KSA Inglongpho lapen Chinthong Press Club maiphu Hemari Rongphar lapen KSA maiphu Khorsing Rongpi lapen kongchunbang Sing Ronghang atum pen dode sangse pen kiri pen kelongthu pen puthot Samson Kro aphan ahem asor aphan nangthon pen apot Samson Kro pen kachoro pajirpon. Aphrangsi neli dak Duarbagori Press Club atum aphan neli choro parpiklo. Alanglitum neli chor, neli hem pen anung kaprek along dunjui pu atum nangchepaduk pen apot aphrangsi neli atum aphan choro parpiklo. Lapen adunthu abangke neli KSA atum aphan choro parpik nangji, alanglitum Inglongpho KSA atum aphan neli choro parpiklo, alanglitum Chinthong havar atum aphan. Alanglitum chinghon chor kedamtang Sinar Sangho along dunjui pulo. Bonta alangli kedun pen apot ako puthot methang ahem along nangkechele thu pen apot alanglitum aphan neli choro parpiklo, alang rong gaonbura pen chenglok, lapen Sinar hem apen chenglok, chinghon chor aphan me alangli so pinso inutvet pu pen apot alangliphan neli ta kanghon kangjinso, lapen alangli tame lapu chinghon chor aphan me osomar aphan kanghon kangjinso pen ajok alangli methang, neli methang ahem nangchetoi thu pen apot alangtum aphan choro parpiklo. Lapen alangtum KSA atum aphan ta neli Inglongpho atum aphan choro parpiklo. Neli alangtum aphan thangta pidun ave. Tame alangtum neliphan nanghangsi birta nangpisi neli dak Nagaon dunlo, Nagaon kedun pen chetonglo, kachetong pen apot alangtum aphan thangta pidun ave sitame alangtum ning samjin pen neliphan nangpidun pamelo, lapen ning samjin pen alangtum hem chedam longlo, lapen aphrangsi neli ta chinghon chor abang chetheklong pen apot nening chingsampiklo, nelitum ne kaingbong nelitum tame chubuchi chusonsi pamepo, lapen adunthu abangke la Sinar hem asor tame ala, alangli sopo tame, alangli Ram Singnar tame, alangli risomar lang tame, alangli risomar lang apot alangli ke, athe mane risomar lang lapen alangli ke arta jumpik lang apotsi, alangli tame labangso ke non kevangji abangke, alangli ta kematha kemesenji aphan, kematha chiba mesen senon, lapen alangli kai along tame, alangli tame korjang longji, alangli ta risomar lang apotsi korjang longji apotsi, alangli tame non pen abangke lahai akam kadokave ke ington ponnon. Lapen non abangke alangli sarbura do, alangli pei do, alangli po do, lapen alangli ta pinso so inutvet, nangli ta kematha kadokave matha chepame ponsenon, lapen nelitum aphan tame ningso ninghi kadokave ta nelitum aphan nangpirnon, Lapen nelitum ta, nelitum ta ningso ninghi kadokave nelitum ta nangpipelo. Lapen keduk kesung kadokave ta nelitum nangpipelo. Lasi nangtum tame keduk kesung lapen ningso ninghi nelitum aphan avedet nangpo. Lasi neli nangtum aphan choro. Lapen Hewali Teronpi aphan kepondet abangphu lake Kunthung Rongphar, Hetsing Singnar, amekar Hemari Singnar asopo inut risomarlang amen lake Ram Singnar pusi chinipon. Lapen KSA Inglongpho aro lapen rong asar atum pinso arloso aphan ta aron ateng pen ingsaisi lo pachetoklo. Lapen det Hewali Teronpi achor Samson Kro aphan birta palesi ahem an nangthondunlo. Lapen pu risomar along kekadunjoi abangpi Hewali Teronpi pen Karbi Recho lapen rong asar lapen KAAC kachari bangphu lapen KSA lapen hamphang asong do-an aphan diya chohangpon ke neli chokche thepik anlo. Lasi non pen ke neli klemklelo, nang diya det non pusi diya chohangpon. Lapen Karbi Anglong arat so-arlo aphan ta nisonthot ke orlangno chomathari non pusi choningri padopon. Lapen pu Sarbi Kro rong asar pen sitame Karbi Anglong arat lapen angtan kedo a-Karbi arat aphan sitame choningripon. Nelitum rong asar lapen Karbi Recho atum nangtherakdunpiklo. Mek char athai avepinlo, lasi achor kedotang arloso pinso atum ke chomathari non. Lason orlangno akam ke pusi choningri padopon. Nangli than-ik tha bangso aputhak. Ang ta mathathe neli ke hem pen ta chebong chingchek pen ne pu kedam pata kali. Ang pen ta mathathe pensi neli ta dunji. Aja. Tangte non nangli keningje damji abang ke lapulo. Non lason kamatha apai atum dolang setame lason abang klemkledet asonte itum kedun ako abang ke mesenji ining cheberthe pen dunjui longpo pu setame mo kaidingpi along kedodun ba kesomdun along abang ke methang thakthak kasiksak do mate katora dokok ason. Lasi bangphutin apai setame labangson akam abang ke mathathedet mate klemkledet asonte pusi neli tame choninglo, neli kelet anta melo. Pu ajatsi neli ta choningrilo. Anke la neli kedamtang akechokche kelet an setame Karbi Anglong arat do-an apai mate apo atum aphan an mumar bihek thek atum aphan setame diya chohanglo. Lasi non ephrang kevangjilang kemesen pen abangphutin apai mate nemethang pen chenglok kengkam keme kachijor pen ot adur kedo kethak peme pen pirthe along kedodun ning arong pen dodunpo pusi neli ahin pen ke choningrilo. Nangli men ke? Neli men ke Hewali Teronpi. Lapen neli ison alam kaningjeji abang lapenlo risomar atum pusitame isi alam em abang sarpimar pu chethanlo lapen ahem arit thirklong asomar do pu chethan-et pen aphi kekroikre pen pulote lake bang ahem arit kepri ason mandetji. Apotsi risomar atum sitame pirthe along arloso do-o lapen ik un-e akai along mesen mesen arloso ta longji. Apotsi risomar atum me kamatha kepangching mate kamatha kemesen pen le aphrang kengkam chijor asonte bang ahem arit pridundedet asonte pusi neli ahin pen choningripo. Okay.